Inggih. Ratu pamiarsa sinareng sami, lugra pang banget minakadi kawéntenan raris sikian titiang puniki ngojah ngaturang indik daging sekar. Napi ké awinan asapunika baosang titiang mantuka Ratu pamiarsa sinareng sami utawi ida dané sareng sami, majanten sampun kirang antuk titiang pacang aturang. Rikalaning titiang ngaturang indik daging sekar alit puniki, inargamayang titiang baosang titiang sakadi anaké punyah minakadi kawéntenan-kawéntenan sikian titiang puniki. Among prasida nyarik kawéntenan titiang rikalaning ngaturang daging sekar alit puniki, kamuncuk lan kabongkol sapunika inargamayang titiang baosang titiang. Sakémaon sangkaning dasar manah titiang cangkah cumangkah ngaturang indik daging kawéntenan-kawéntenan sané kabaos sekar alit punika. Ri sajeroning raris titiang nglarang utawi nglemar daging gita tebas utawi sekar alit puniki majanten sampun kirang antuk titiang ngonék-onékan titiangé punika. Punika ngawinang titiang nunas agung pangampura mantuka Ratu Ida Dané sareng sami. Nggih. Sakémaon yadiastun titiang dados kakedekan sangkaning manah titiangé purun raris ngaturang indik marasa ring déwék, kirang raris kawéntenan titiangé ngaturang. Yén baosang titiang ring indik pamargin sastra majanten raris kirang antuk titiang pacang ngaturang maosang majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Ri kenyekan raris titiang ngaturang daging sekar alit puniki, majanten yan kirangan, majanten sampun nénten ngledangin kayun Ida Dané wantah papojolan prasida katur mantuk Ratu Ida Dané sareng. Nggih.